Sraith Pictiúr a hen. Turas Scrúdú Comórtas Leadóige Wimbledon. An saoire a bhí ann. Bhí scrúdaithe an tauri siúl. Tar éis na scrúdaithe, chuaigh Sean, Owen agus Paul Scrúdú an club Leadóige. Bhuaigh Paul 3 hicéad go Comórtas Leadóige Wimbledon. Bheadh Wimbledon siúl ag deireadh na míosa. Ag deireadh bhí an bheith, chuaigh na buachaillí go dtí an airfort le tuismitheoirí fóill. Leabhar Owen leis an bhfreastalaí. Dúirt tuismitheoirí fóill leo, taitneamh a bhaint as an saoire, agus téadh sa sheoladh chugu nuair a bhriseadh siad an tóstán. Bhí an aimsir i London fhios fad. Dúirt Sean go raibh an seomra san óstán fíor chomhordach. Déach Owen an miachlár agus dúirt sé go raibh an biachlár go hiontach. An Leadóir gionn, mhairtigh siad dul Thuras, timpeall Cabhair London. Thóg siad an tréin faoi thalamh go lár na cathrach. Fuair siad Thuras bus oscailte agus chonaic siad Ben Moore agus Sewell London an Thuras. Bhí an Thuras thar cionn. Lá an chluiche, shiúil siad an óstán go dtí staid Wimbledon. Bhuaill siad leis na himreoirí, Rafael Nadal agus Novak Djokovic. Bhí siad an chairdiúil agus fuair na buachaillí síniú na n-imreoirí. Bhí an trúracú bís. Bhí an cluiche siúil sa chuairt lárnach i staid Wimbledon. Bhí slua mór i láthair ag an cluiche. Cluiche íontach a bhí ann, agus bhuaigh Djokovic deireadh. Bhraith na buachaillí brónach i dul amháile, ach thuig siad go raibh an tá leo an cluiche íontach seo a fheiceáil.